A! Tu jesteście! To jest dosłownie ostatnie miejsce, gdzie bym się was spodziewał. Co chciałem wam powiedzieć? Co zaraz zobaczycie, to jest jeden z tych filmów, które ogląda się dla, jak to się mówi, walorów estetycznych. Znaczy, wiadomo, niektórzy oglądają pornografię do walorów estetycznych. Jest też coś takiego jak food porn, znaczy, że ludzie oglądają ładne jedzenie i to im się podoba. Jest też coś takiego prawdopodobnie jak car porn. I ja wam zaraz pokażę ładne auta, które zobaczyłem na zlocie pojazdów zabytkowych w Bytomiu, przed chwilą z którego wróciłem. No, a przy okazji jeszcze z info wam coś powiem, że Batman już działa. Batman Arkham... No ten najnowszy, co nie działał jeszcze niedawno. On już działa i ja będę z niego nagrywał serię. Będę z niego nagrywał serię na YouTube'a po śląsku. Czyli będzie Luftmesha Hop. Po naszemu po śląsku będzie na YouTubach. Cieszycie się? Dajcie kciuka do góry, jak się cieszycie. Ja się cieszę, ja już się nie mogę doczekać. Mnie już targa. I co jeszcze? Na G2A trwają wyprzedaże weekendowe. Na Facebooku gdzieś tam link wrzuciłem, także możecie sobie sprawdzić. Zresztą jest też w opisie pod spodem. I co? Zapraszam was do oglądania ładnych aut. Ciao!